Ndzi xeweta munhu un'wana na un'wana loyi a nga va na nkateko wa ku vona munhu loyi a nga le ku vulavuleni nkarhi lowu ku nga Amos Makhubela, wun'wana wa vatumbuluxi va vuyimbeleri bya ximoya mara byi ri bya Xitsonga. A ni ri ku tekeni ka swinepe lexi xi nga ta huma aka CD ya mina ya lembe leri ya vu-80 leyi vanhu ni hleketaka ku yi ta cinca vutomi bya vona, yi ta va aka aku heteleleni va tiphina va langutile ekaya tilini mhaka ku vulavuriwa hi timhaka ta tilo. Mina hi tolovelo wa mina kumbe kusukela loko ni ta va ni endla leswiwani swa vuyimbeleri bya gospel, ni munhu wa ku humesa ti-project ta mina hi siku leri ni nga beburiwa hi rona ku nga ti 13 ta October. A swi se cinca na sweswi, vanhu a va hi languteli hi ti 13 ta October hikuva yi herile, yi ta va yi ri kona, leyi yi nga na swilo swintshwa leswi vanhu va nga swi tolovelangiki. Vito ra yona hi yona Ndhaka. A ni nga vuli ku Ndhaka hikokwalaho ka yini, mi ta swi twa loko yi ta va yi humile. Ku tlhela ku va na tinsimu to fana na va Xikorokoro kwala ndzeni, a ni nga vuli ku Xikorokoro hikokwalaho ka yini, mi ta swi twa loko yi ta va yi ri kona. Ku tlhela ku va na timhaka ta Hlayeka, na yona a ni nga yi tlhokovetseli ku hlayekiwa loko swi te yini. Loko vanhu va ta va ri na nkateko then mahungu mo tala va ta ma kuma kwalaya. Ku na vo Xihlovo, ku na vo Alpha and Omega, ku va na va Ndzi Karhele, ku va na va Yihla, ku va na va Ribye. Leti tin'wani mi ta hetisa yin'wexe ka lomu nga ta mi ti kumeli yona CD. I CD leyi ni pfumelaka timhaka ta ku a ni se tshama ni composer mahungu ku fana na leswi ni nga swi endlisa swona endzeni ka CD leyi, mara ku nga ri hi matimba ya mina. Xikwembu u nga xi ni tshuneleli ngopfu. Lero leswi swi nga le ndzeni swi fuwile hi timhaka ta tilo, swi fuwile hi timhaka ta ku hanyisa moya. Vanhu va ta tiphina, vanhu va ta va kha va khandziya xitepisi xa ku ya atilweni. Ku nga khale ni kha ni navela ku endla swin'wana, va ze va ni rhangela van'wana hi ku veketela, van'wani va ri xi veketela yi dye mbhongolo na mina ka phizi ni file. Swi twala onge CD leyi yi ta va yi ri na collection ya Amos Makhubela, yi ta va yi ri na music video. Lero hi ku nyikiwa matimba hi Xikwembu ku fana na sweswi nga ni nyika matimba ya ku ni heta CD leyi, swi vula ku na yona i project leya DVD yi ta hela. Yi ta va yi khomisisa kahle swa ku sapota leswi va nga ta va kha va swi chayisa vanhu swa ti-audio. Se leyiwani yi ta va yi ri audio visual, swi vula ku munhu u ta yingisela mahungu a kha a vona leswi swi nga le ku endliweni. Yi ta va yi kha yi endliwa hi tatani Chauke A na tatana MTJ, hi vona va nga ta va kha va endla swilo leswi. I vanhu lava ni so hi vona va nga ta va kha va endla swilo leswi swo saseka swo tsakisa. A va nga mi khomisi tingana, a mi nga nyumi ku va mi tikuma mi kha mi hlalela swilo leswi nga endliwa hi vona, mi kha mi hlalela Amos Makhubela na CD ya yena yintshwa kumbe DVD ya yena yintshwa yo sungula ku nga Ndhaka.